Kisah seorang laki-laki di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki itu tidak duduk bersama Nabi ataupun laki-laki itu bukan warga tempatan. Maknanya duduk jauh daripada lokasi ataupun kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi laki-laki ini ada dua persoalan yang dia berhajat supaya Nabi SAW merungkai persoalan tersebut. Tuan-puan datang ni ada persoalan ke tak ada persoalan? Nak tanya dulu. Ke datang tak ada persoalan saja ya Ustazah? Tak ada kerja pun nak buat pagi ni. Duduklah dengar. Ya. Laki-laki ini tuan-puan dia ada dua persoalan nak tanya Nabi SAW. Sejauh mana perjalanan dia? Perjalanan dia sejauh tuan-puan, dia kena menyiapkan binatang tunggangannya. Dia kena menyiapkan kenderaannya berupa binatang tunggangan. Berapa hari dia berjalan pasti memberikan satu indikator sejauh mana dia berjalan. Sejauh mana perjalanan dia? Dia naik binatang tunggangan dia tuan-puan 9 hari 9 malam. Jauhnya. Agak-agak kalau Seremban ke KL berapa hari kalau naik binatang tunggangan? Agak-agaklah 3 hari sampai tak tuan-puan? InsyaAllah sampai 3 hari. Maknanya jauh lagi daripada itu. Kena melintasi padang pasir, kena melalui panas siang dan malam, sehingga beliau katakan 9 hari dalam perjalanan ku lihat beban dan kelelahan pada binatang tungganganku. Berhenti seketika, lalu disambung lagi, kalau tak silap Ustazah 6 hari lagi perjalanan. Kerana dua persoalan tadi. Dan bila bertemu dengan Nabi SAW, ya, orang dalam musafir, barangkali sampai tu lelah tuan-puan, Nabi tanya, siapakah gerangannya saudara? Lalu dia menjawab, dia adalah Ziyadul Khair. Wallahu a'lam tuan-puan, apakah ini nama sebenar atau nama jolokan, nama timang-timangan? Sebab nama itu memberi maksud yang terlalu baik. Namanya ialah Ziyadul Khair. Ziyadul Khair maksudnya ialah orang yang bertambah kebaikannya. Lalu Nabi tanyakan, ya Ziyadul Khair, apa hajat kamu? Dia kata, ya Rasulullah, aku ada dua persoalan. Dua persoalan itulah yang mengantarkan segagah itu untuk dia memulakan perjalanan yang panjang. Lalu dia kata kepada Nabi SAW, aku ya Rasulullah ingin sekali tahu apakah tanda-tanda orang yang dicintai Allah. Apa tanda orang yang disukai Tuhan? Dan apakah tanda, ini persoalan yang kedua, apakah tanda orang yang dimurkai Allah? Apakah tanda orang yang dimurkai Tuhan? Dan subhanallah tuan-puan sekalian, Nabi menjawab dengan penuh hikmah kebijaksanaan. Macam mana jawapan Nabi? Nabi tanya, kamu bagaimana wahai Ziyadul Khair? Kamu macam mana? Tadi soalan kan? Ya Rasulullah, apakah tanda orang yang Allah cintai? Ya Rasulullah, apakah tanda orang yang Allah murkai? Nabi tidak langsung menjawabnya. Nabi tanya, kamu bagaimana? Lalu Ziyadul Khair menjawab, adapun aku ya Rasulullah, aku terlalu mencintai kebaikan. Aku suka sangat dengan kebaikan. Ada kan tuan-puan masa-masanya yang kita rasa nak buat baik je? Ada tak tuan-puan? Ada. Kata Ziyadul Khair, ya Allah, ya Rasulullah, aku rasa suka sangat dengan kebaikan.
Aku suka. Allah datangkan perasaan suka nak buat baik. Malah ya Rasulullah, aku suka bersama-sama dengan orang yang baik. Malah ya Rasulullah, aku suka kalau kebaikan aku itu tersebar, manfaatnya, pengaruhnya. Dan ya Rasulullah, kalau terluputlah daripada kebaikan, aku akan berasa sedih dan menyesal. Lalu apa jawab Nabi? Nabi kata, nah, yang demikianlah tanda orang-orang yang Allah cintai. Dan sebaliknya lah tanda orang-orang yang Allah murkai. Masya Allah. Semudah itu Nabi memberi jawapan kepada orang yang bertanya. Biar orang yang bertanya menjawab sendiri. Bila dijawab oleh Ziyadul Khair, Nabi kata, nah itulah dia tanda orang-orang yang Allah cintai. Dan sebaliknya pula adalah tanda orang-orang yang Allah murkai.